Puilano lamsago kotma bisabni bwkhaktwi jotono kha kahamyaforo takoktwi bukhukchong. Norok jotono nukkhana Katal Tribal Welfare Minister Boromganang Vikas Deborma bobu jitima bai sak hilikma sakdani palao asugwi borokno kwtwi bakcharimani phiaba kok kasai phaima hinkhe orosi. Dophani kubangma jwngjal tongma rok bwswk jora twi bini bisingtwi sephlaijakno amo jorano kok sanai. Kwtwi masa male srapsa ni tongthoksi omo haikeno lukurokni jwngjalrokno bo seplai mankha hinkhe omoni sai tongthok nai lukurok tei bini bo mung kahamung nai hwnwi salai tongkha baksa baksa tongkhosong tongnai lukurok. Lai thangnai salo ompini patimungno rwgwi boat phainai thangnai chini borok borok kaisa tanglai di hwnwi kok kwchar lukurokno Boromganang Vikas Deborma. Phiaba omono kitengwi Boromganang Patal Konya Jomatiya interview najakphuru tipramo thono simi majra beri kok sama nukjakha tei lai thangnai 2 tarikni salo bini khuktwi tipramo thani 13 jon MLA kok sama bini thaisa kok sama swkphano dam kwrwi hwnwi samano twiwi lukurokni khao swngmung achaikha bini thani. Jodi samo haino wngwi tongkha hangkhe tamoni bagwi Central Minister rok phaiwi 2 jini swkang phaiwi bubagrano ni hinani nangkha hwnwi tei Patal Konya robwi ang laintangni kok sana muchungo nwng jesuk pano porijak sijak hwnwi sak sakno song tongdi paithakgo nini bukhukni kok bai sijakgwi thango lukurokni thani o porimani certificate no kwrwi tamo tong nini thani. Jotono no hambai takoktwi bukhukchong puilani simi paithak jora naitongmani bagwi norok comment khaisadi tei like khaidi paithago video no sajagwi tongkha hangkhe subscribe bo khaina tapukdi hambai.